Сайн байна, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Гэрэлма Жигдылмеева. Һаяда «Намгар» хамтлагай тоглолто болохо байна. Тиихэдэ энэ ямар тоглолто бэ гэхэдэ, ганса энэ бүлгэмэй бэшэ, харин Уралай колледжын хортой хамта тиимэ тоглолто тухай хөөрэлдэхэ. Манай студидэ айлшаар Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн, дуушан Намгар Хасаранова ерээд байна. Сайн байна. Сайн байна. Зай, хэр ажалтнай ябажа байна гээшэб? Манай ажал һайн ябажа ябана. Һая хари гүрэнөөр өөрынгөө тэрэ томо тоглолтонуудые хэжэ ябаһанаа ерээбди, гурба-дүрбэн хоног үнгэрөө ерэһэнэймнай хойшо. Тиигээд мүнөө энэ 2 һарын 24-дэ болохо байһан тоглолтодоо бэлдэхэ гэжэ иигэжэл ябуулга хэжэ бэлдэжэ байнабди. Тии, нээрээ танай иигээд бүлгэм гэхэ юм гү, танайшье шарай хүн бүхэн мэдэдэг ха юм даа, ганса Буряад Уласта бэшэ, бүхы дэлхэйгээр суурханхай байна ха юм даа. Тиихэдэ энэ 2025 он танда ямар үнгэрбэ гээшэб, тиигээд хэр, хаагуур юунүүдтэ, гастрольнуудта ябаад ерэбэ гээшэбта? Сэхэн хэлэхэ болоо һаа, жэл бүхэн адлишаг байдаг, нэгэ адлихан маягтай. Гүрэн соогоо тоглолтонуудые, элдэб томо фестиваль юумээр ябаад, тоглолто, томо өөһэдын концертнүүдые хээд, тиихэдэ хари гүрэнөөр бүхэли жэл иигээд тойроод лэ ябадагбди. 25 он баһал адлихан лэ байгаа. Нэгэ юуб даа, илгажа хөөрэхэ гэхэдэ юун болоо болоноб. Шанхайда 11 һарада Шанхайский фестиваль искусств гээд бүхы дэлхэйн тиимэ томо тоглолто болодог. Жэшээнь хэлэхэ болоо һаа, ямар зонуудые уридаг бэ гэхэдэ, Теодор Курентзис гээд тэрэ манай томо дирижёр байна, Гергиев гээд манай Мариинский театр, Большой театр, томо театрай гүрэнэй тиимэ томо нэрэтэй, юун, манай гүрэнэй оркестр юумэн ерэһэн байна. Тэрэ томо фестивальда мандуудые баһа уряад, мандууд Шанхайда тоглолто хэһэмди. Энэ 25 жэл соо тон томо фестиваль гэхэдэ тэрэхэн. 26 ондо баһа түсэбүүд олон юм ааб даа, эндэ баһал холоор ябаха, тиимэ гү? 26 он ехэ ажалтайгаар эхилээ. Январь эхилбэ гү гэхэдэнь лэ мандуудые Хитад уряад лэ, Хитадта 10 гаран үдэр байгаад, гэртээ ерээд, январиин 10 гаранаар ерээд, нэгэ хэды неделя болоо гү, үгы гү, дахин мүнөө баһа Шанхай, Хитад, юун, Япониор ябаад, һаяхан ерээд байнабди. За, тиигээд танда бүлгэмөөрөө иигээд лэ гарадаг ха юмта даа, бүлгэмэйнь тоглолто харахада, өөһэдөө лэ иигээд, өөһэдөө наадажа байгаад, өөһэдөө дууладагта. Харин мүнөө хүгжэмэй, Уралай тэрэ Чайковскиин «Оюутадтай» дуулаха байна ха юмта даа. Тиихэдэ хэр шэнги байнаб? Энэ анха түрүүшын иимэ арга гү, али үшөө иимэ иигээд ондоо бүлгэмүүдтэй хамтаржа иимэ тоглолто үгэжэ үзэһэн байна гүт? Хортой түрүүшынхиеэ дуулахабди. Хүгжэмэй талаар ондоо дэлхэйн элдэб янзын бүлгэмүүдтэй хамтаржа, гоё-гоё хүгжэмүүдые хэдэгбди, хэһэмди. Мүнөөшье Япони ябаад ерэхэдээ баһа Япониин хүгжэмшэдтэй сугтаа, манай буряад арадаймнай дуунуудта ехэ хүн зон дуратай байдаг, ехээр һонирходог. Тиигээд гоёор, һонирхолтойгоор наададаг хүгжэмымнай баһа. Тиигээд хортой мүнөө түрүүшынхиеэ дуулаха гэжэ байнабди, түрүүшынхиеэ тоглолто хэхэ гэжэ байнабди. Юуб гэхэдэ, хэдэн жэл үнгэрбэб даа. 95 ондо Женя бидэ хоёр «Хүсэлгэн» гэжэ нэрэтэй эстрадын түрүүшын CD альбом гаргаа һэмди. Арбаад дуутай. Эстрада, манай зохёо дуунууд. Тиихэдэ тэрэнһээ хойшо, 2000 ондо һүүлшынхиеэ дуулаагүйб. Тэрэнһээ хойшо тэрэ дуунуудаа нэгэшье дуулаагүйб. Арадай дуунуудые лэ дуулаад ябаад. Тиигээд мүнөө энэ нютагаа бусаһанһаа хойшо 2 жэл боложо байна. Тиигээд хүн зон уулзахадаа, тэрэ дуунуудаа хэзээ дуулахабта, юундэ дууланагүйбта гээд асуудаг. Тиигээд һанаад үзэхэдэмни, тэрэ гоёхон һонирхолтой дуунуудые хүн зон шагнажа байха ёһотой гэжэ һанаад, мүнөө бэлэг болгон хоортой сугтаа тэрэ залуу ябахадаа дуулдаг байһан «Улаалзай», «Хүсэл», «Сэлгеэ һүнил газаа» гэһэн тиимэ зохёомол дуунуудаа дуулахабди хоортой сугтаа. Минии һанахада, хоортой дуулахада нэгэ ондоо маягтай, һонирхолтой болоно. За, тиихэдэ тоглолто бүхэндэ баһал бүлөөрөө ябадаг гүт, юун, нүхэртэеэ, хүбүүнтэеэ гэжэ байгаад? Тиимэ, манай бүлгэм томо, бултыемнай, зарим хүгжэмшэднай Москвада байдаг, гурбан зон. Тиихэдээ хамта зургаан хүн иигээд ябадагбди. Хүнэй фестиваль урижа байһан компани юумэнэй хэр шаданаб мандаа, урижа шадахаб мүнгэнэй талаар, тэрээнһээ болодог. Бултыемнай урижа шадахаа һаань, бултадаа ябадагбди. Тиигээд та ерэһээр 2 жэл болоод байна гэнэ даа, нютагаа. Нютагтаа иигээд амидаржа байхада хэр байнаб? Холуур ябажа һураһан зондо хэр байдаг хаб даа? Нютагаа ерээд, мандууд гэртээ ерээд байхада гоёб даа. Тиигээд мандууд үнинэй ерэхээ һанадаг һэмди, хэдэн жэлэй саада тээ, болодоггүй байгаа. Тиигээд ерэм сасуугаараа «Байгал» манай театрта ороо һэмди, нэгэ жэл хахад хүдэлөөд гараабди, болёобди, юундэб гэхэдэ, манай ажал, өөһэдымнай ажал олон. Тиигээд манай «Байгал» театраймнай түсэбтэ яажа тааража ядаабди, план соонь, юунэй, тоглолтонуудынь. Тиигээд болиё даа гээд болёод, гэртээ ерээд байхада гоё. Тиигээд һанаан соомнай баһашье хүдөө нютагуудаар ябаха гээд лэ ото һанаан тиимэ байдаг. Тэрэниие яажаб даа нэгэ бүтээдэг һаа, һанахадамни, Улаан-Үдэдэ гоё-гоё тоглолтонууд болодог. Тиихэдэ хүдөө нютагуудаар ажаһуудаг зон дуу юумэ баһа шагнаха дуратай гээшэ ааб даа. Тиигээд буряад арадайнгаа дуунуудые дуулажа ябахадаа, залуу зон нэгэ ондоо маягтайгаар дуулдаг гээшэ ааб даа. Тиихэдээ баһа хубаалдажа, шагнуулжа байгаа һаа, һонирхолтой байха гэжэ һанадагби. Тиигээд нютагтаа байхадаа гоё. Но баяртай байнабди. Тиигээд үшөө танай түрэһэн нютаг Агын аймаг ха юм даа. Тиигээд нютагтаа ошодог гүт, сүлөө болодог гү? Мүн тоглолтоор бэшэ, нютагаа ото ябажа ядагбди жэл бүри. Жэл бүхэндөө ябажа ядагбди. Болоо һаань дан жэлэй хэды дахин. Тиигээд тоглолтоор үнинэйхэн, үнинэй ябаад байнабди. Манай Агын «Амар сайн» театртай сугтаа нэгэ тоглолто хээ һэмди. 3-4 жэл үнгэршэбэ. За, тоглолтодотнай хэн тэрэ оюутадые хүтэлжэ яаха гээшэб? Афиша дээрэ харахадам, тэрэ залуу багша. Залуу багша, абьяас талаан бэлигтэй, бэрхэ, ехэ үндэр эрдэмтэй хүбүүн Майдар Дамбаев. Ажалынь хаража байхада гоё, шанга хүбүүн, бэрхэ. Тиигээд тэрэ олон оюутан үхибүүд, ородуудшье байна, буряадуудшье байна, бултадаа манай дуунуудые дуулахада, бултыень тэрэ үхибүүдые олон, хэды 40-өөд лэ лаб байһан байха, харахадамни тиимэ шэнги. Тэрэ олон хүүгэдүүдые суглуулжа, манай дуунуудые Дарья Коркина гээд аранжировка хэнэ, тэрэ хоорой. Тиихэдэ бултадаа сугтаа иигээд гараад, манай дуунуудые дуулажа байхадань иимэ шанга, шанга хүсэ шэнги. Тиимэ, тиимэ байна. Аха. Тиигээд гоё. Залуушуул ехэл һонирхолтой дуунуудымнай дуулана. Юундэб гэхэдэ гү, аранжировка нэгэ гоёхоноор хэнхэй. Тиихэдэ хэды шэнээн оюутад хабаадана, нэгэ хоорой? Минии харахада 40 гаран гэжэ һанаа. Аха. Тиихэдэ тайзанаа бултадаа эзэлээд лэ. Тиигээд лэ бултадаа эзэлээд лэ байха. Тиимэ. За, тиигээд хэр һайн билетүүдээ абажа байна, билет үлөөгүй байһан байха, тиимэ гү? Үгы, билетүүд байна. Юундэб гэхэдэ, минии һанахада, мандууд энэ юундэ, гэртээ байгаагүй, реклама юумэ, энэ, интернет соогоо нэгэшье табяагүй. Тиигээд энэ түрүүшынхиеэ танай телевидени ерэжэ, энэ тоглолтомнай болохо, хүн зондоо гэжэ хубаалдажа, энэ һаял хөөрэлдөө эхилжэ байна. Реклама юумэ ябаагүй ехээр байгаа. Тиихэдээ магадгүй, найдажа байнаб, юун, билет хуу ябаха, хүн зон ерэхэ, манай урданай дуунуудые шагнаха. А урданай дуун танда шэнэ үшөө дуунууд байха гү? Хоёр лэ альбомойнгоо дуунуудые дуулахабди. Тон түрүүшын бүтээһэн 95 ондо «Хүсэл» гэжэ нэрэтэй эстрадын дуунуудые. Тиихэдэ мүнөө һүүлшын 22 ондо гаргаһан «Наян Наваа» гэһэн альбомойнгоо нэгэ хэды дуунуудые тэндэһээ дуулахабди. Танай хүгжэм иигээд арадай дуун, мүн юун, буряад юм хүгжэмөөр, үгы, хүгжэмэй зэмсэгүүдые хэрэглэһэн бэшэ. Харин тэрэ рок, джаз гэжэ байгаад хуу холёод наададаг юмта даа. Тиихэдэ энэ тэрээгээрээ та бусад иигээд дуушадһаа, хүгжэмшэдһөө нэгэ илгаатай, тиимэһээ бүри мэдээжэ болоно юмта даа. Тиихэдэ та энэ һургуулиин гараһан байнат даа. Тиихэдэ арадай хүгжэмһөө юугээр ондоо? Танай сэдьхэлдэ юугээрээ ондоо шэнги байдаг бэ? Энэ манай жанр гэдэг, манай хүгжэм зорюута тиигээд хэхэмнай гээд хэдэг үгы. Тэрэ минии нүхэр ондоо, жэшэхэн наһанһаа хойшо тэрэ хари гүрэнэй хүгжэм шагнаад үндыһэн байхадаа, досоонь сэдьхэлынь тэрэ ондоо юутэй байна. Иимэ юутэй, хүгжэмтэй досоонь. Тиигээд би арадай хүгжэм дээрэ, дуун дээрэ үндыһэн байхадаа, иигээд хоюулаа ниилээд нэгэ юумэ бүтээхэдэ, тиимэ нэгэ, тиимэ манай лэ мүнөөнэй дуун шэнги, тиимэ болоно. Тиигээд юугээрээ, юун соо, досоомни өөрөөшье дуулахадаа, манай арадай дуун, өөрөөл арадай дуун дээрэ үндыһэн хүн, тэрэмнишье хайшаашье ошохогүй, досоомни байдаг, дуулдаг би, заримдаа тон тэрэ ёһоороо, яагаад арадаймнай дуун байха ёһотойб. Тиигээд бүхы дэлхэйгээр энэ арадай дуун гээшэ 70 гаран жэлэй, энэ хэдэн жэл элдэб юутэй байдаг, харгытай арадай дуун. Этно-джаз, этно-рок, этно-электроника. Тэрэтнай хэдэн жэл, 70-аад жэл лаб. Тиихэдээ манай гүрэндэ халта иигээд үлэжэ ерэһэн. Тиигээд һаял иимэ дэмжэжэ, дэлгэржэ тиижэ байна гэхэдэ алдуу болохогүй. Залуу зондо манай бүришье һаа буряад хэлэеэ мартажа байһан залуушуул, олон хэлэгүй буряад хүүгэдүүдтэй би уулзадагби. Тиигээд иимэ нэгэ һонирхолтой маягтай хүгжэмынь болгоод харуулжа байхада, тэдэшни заал һаа һонирходог, энэ юун тухай дуулнабта, энэ ямар гоё хүгжэмынь, энэ юун тухай гээшэб даа гээд һонирхоод, үгэеэшье һаа, нэгэшье һаа үгэ дуулаад, мэдээд эхилхэдэ, өөрынгөө арад буряад хэлэндэ нэгэ нюураараа хэлэн руу хаража, сэдьхэлээрээ хүдэлжэ, нэгэ тиимэ нэгэ һанаан байдаг. Мэдэнэгүйб, хэр зүб бэ, но минии һанахада, олон зон, үхибүүд мандууда дүтэлжэ, һонирхожо һурадаг. Тиигээд эндэ һая мандууд баһа Москва хотодо ажаһуухадамнай намда дүтэлөөд хэлэдэг һэн: «Бишыхан хүүгэдтэ буряад арадай дуунуудые заана гүт, үгы гү, дуу заадаг гүт, үгы гү?» гээд. Тиихэдэнь нютагаа бусаад байхадаа, халта нэгэ сүлөө гарахадань, энэ нэгэ хуушан хото гээд, Старый город гээд, эндэ манай бүлгэм гэхэдэ баһа алдуу болохогүй. Тэндэ мандууд дуулаха дуратай буряадуудые, буряадшье бэшэ, ородууд хамаагүй, нэгэ хакас басаган ерэдэг баһа, нэгэ хоёр һара боложо байна гү, манда сүлөө гарахада сугларжа буряад арадайнгаа дуунуудые дуулдагбди. Хэншье һаа ерэхэдэ хамаагүй, дуулажа заал һаа шададаг байха хэрэггүй. Буряад арадайнгаа дуунуудые, тиихэдэ хажуугаарнь зохёомол манай суутай композиторнуудай дуунуудые баһа сээжэлдэнэбди. Тии, ехэ һонирхолтой байна. Иигээд танай хараса шагнажа байхада. Тиигээд хоёр, үшөө нэгэ тала танай һонин юуб гэхэдэ, та бэеэ ехэ наринаар сахяад ябадаг гүт, юундэб гэхэдэ, тиимэ ехээр будадаггүй, харахада иигээд нэгэ юрын өөрын, юм, ородоор хэлэхэдэ, естественная красота гэдэг тиимэ танда байдаг. Тиигээд һайн юумэ эдеэд ябадаг гү, тиихэдэ бодото хорогүй юумэ. Мүнөө жэшээ хуу юумэ холисотой байдаг ха юм даа. Харин та тэрэниие хэрэглэдэггүй, тиимэһээ иимэ зохид залуу зандаа ябадаг гүт? За, баярлаа. Юун, нюур будха гэхэ гэжэ тэрээн тухай хэлэхэ болоо һаа, тайзан дээрэ будха гэжэ оролдодог би, тиигээд минии һанахада, хүн наһатай болохо бүри багаар будха ёһотой. Ехээр будха бүри хүн бүришье ямараар харагдадаг, нэгэ һонингүй, наһа нэмэдэг. Эдеэн тухай хэлэхэ болоо һаа, тиимэ, би дэн үлүү, тогтонгүйгөөр эдидэг зон байдаг. Тиижэ шадахагүйб гээд, эдеэлжэ тэрэ гээд, тэрэ өөрөө бэеэ шагнаад, өөрыгөө дуулаад гээд, дэн ехээр үлүү эдидэггүйб. Тиигээд юун, долоо хахадай һүүлээр баһа эдеэлхэгүй гэжэ оролдодогби. Юундэб гэхэдэ, баһа унтахада хэсүү байдаг, эдеэлжэ, эдеэлжэ унтахада бэе амардаггүй. А манай хатуу ажалда мандууд мүн гоёор нюур амаа будаад, гоёор хубсалаад гээд, һэлэг хатаржа тайзан дээрэ ябанагүй. Тэрэтнай хажуугаарынь ехэ хатуу ажал, энэ бүхы хүгжэмэйнгөө зэмсэг шэрэхэ, унтангүйгөөр онгосоор ниидэхэ, хаанаб даа хүлеэхэ, нүгөө дахин онгосые, поезд холын харгыда ябахадаа, машина юумээр. Тэрэтнай үзэлээ ехээр, юун, энэ бэедэ хатуу байдаг. Тиихэдээ нэгэ бэе шанга байха ёһотой. Тиихэдээ эдеэ юумэ хаража, элдэб юумэ эдеэнгүйгөөр, буряад лэ эдеэгээ, тон гоё эдеэн, уже хэдэн дэлхэйгээр ябаад, гүрэнүүдээр ябаад, тон мэдэдэг болонхойбди. Буряад амтатай талхатай шүлэн, бууза, буряад-монгол сайһаа гоё, бообоһоо гоё юм байдаггүй гэжэ. Дэлхэй дээрэ гоё юм байхагүй. Нээрээшье тиимэ, элдэб гүрэнэй эдеэн амтатай. Тиигээшье һаа өөрымнай хоол, буряад-монгол хоолной амтатай. Тиихэдэ хари гүрэнөөр ябахадаа баһа мяхан һанагдадаг гү? Мяхан һанагдадаг. Хитад ошоходоо бүришье һаа, мүнөө Япондо баһа. Хитадта бүришье тиимэ шэнги. Тиимэ, Хитадта минии һанахада ехээр энэ юумэ холидог. Тиигээд япон эдеэн намда халта дээрээр таарадаг тэндэшье. Тэрэ эдеэндээ нягтаар ямараар хандадаг, элдэб юумэ нэмэдэггүй. Тиимэ, мяханиинь бага. Тиихэдээ та Ононой эрье дээрэ үндыһэн байхадаа, та загаһандашье дуратай бэт даа? Загаһанда дуратай. Минии һанахада, хүдөө үндыһэн, энэ балшар наһандаа, 17-18-тай болотороо, хара ажал хэжэ, гоё сэбэр агаарта амилжа гээд үндыһэн зон бэеынь шанга байдаг гэжэ һананаб. Тиимэһээ тэрэтнай баһа и абажамнай ямараар мандые гарганаб дэлхэй дээрэ, баһа тэрэ баһа юутэй, хабаатай. Иигээд дамжуулгамнай дүүрэхэ дүтэлхэнь, тиихэдэ һануулъял даа үшөө дахин тоглолтотнай, тоглолтытнай нэрэ, тиигээд хаана, хэзээ болохонь гээшэб? «Улаалзай» гэһэн манай тоглолто 2 һарын 24-дэ театр оперы и балета. Хүндэтэ нүхэдүүд, таанадаа урижа байнабди. За, тиихэдэ хүн заабол ошохо гэжэ найдая, дүүрэн байг гэжэ амжалта хүсэе. Тиигээд зохидоор үнгэрэг лэ даа тоглолтотнай. Тиигээд Сагаалган дүтэлжэ байна ха юм даа, арадтаа юун гэжэ үреэхэ байна гээшэбта? Манай буряад-монгол арад зондоо бэеын элүүр энхые, амгалан тайбан ажабайдал, гэр бүлэдөө булта элүүр энхэ, жаргалтай, баяр баясхалантай, энэ буужа ерэхэ байһан гал морин жэл манай буряад арад зондо амгалан тайбан ажабайдал байгуулхань болтогой. За, үреэлээр болохо болтогой. Танда бэеын энхэ элүүрые, тиигээд амжалта, энхэ тайбан байдал үреэел даа. За, баярлалаа. Энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Сэнхир дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.